Oras manihita sa luhut na, tapada de maruhana pikirat tanaw tumangihon hatani debata, martangyang mahita. Dami ni debata na sumurong siya sa luhut na roha. Ima na mga ramuti ate-ate do pikirabuda, di bagasan ng Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurin itu hatta tatagihom hatani debata, nagabi turpu jamita di minggu bapituhod dong Trinitatis, di tanggal 31 Juli tahun 2022, jenit sian surat Jakobus bidu na patuluhon, mamukasen ayat 10 tulu, di ayat 10 walu. Sokono mariro disi. Isi hamu na bisuk jara na patas marroha. Siya dinggan di parangin nama, di pataridahon ibana, akka ulaunda, marhiti-hiti, halabohon di habisuhon. Alay, molo di tiop habu pangiburuon na pait, dohot hato karon di bagasar rohamuna. Unang mapuji hamu diri muna, maraluhon hasitongan, huhut margabus. Dadai habisuhon naro siyang kitjang, na siya tano doy, siyan rohan ni solma, siyan sibulis. Ay iya di si pangiburuon, dohot hato karon, di sima hagagoron, dohot sadok ulaon hajahaton. Alay anggo habisuhon na siyang gidjangi, sadok na botordoy, olo mardami, labok, panguloy, kuk asiniroha, do parbuy hading ganon, dawsin hagongguon ng pangatsyon. Alay di baga sa dami do disaburhon parbuy hatiguran, diaka na mangulahon dami. Ido sa hatna. Hamakarungan na gabi tupit na jamita di minggutta sa retiyaw nima habisuhon na siyang gitjang. Dongan sa porsyaon di bagasan guhar nito hatta Jesus, tunriko do dihita habisuhon. Manang nariguare pangalaho na patas marruha. Tunriko do di ngunut taon habisuhon ni. Arani i, naiko tabangiduhod doy siya Tuhan ni. Gabi hala Kristen na burju, idu sa setong na. Hama karungan sa porsyaon di bagasan guar ni hatta Jesus, gabi hala Kristen na burju, idu sa setong na padjoon na sahat tungulut taganup. Dangarong padjoon asa gabi hala Kristen na takak kita. Manang Kristen na margagayit di haporsyaon. Alay ganup hala Kristen na tarjudui asa gabi siula akan naringkan. Tutu dang namura patupahon sa luhut na ay budo marruan akahamoron na manggugay rohan na pikiratta la mangula akaradingkan. Alemana songo dia pi na ikomanahan duhita di bagasan hapursyaon jala tabagido mabisuk sa tuhatay asa marbisuk kita mangulahon akka nadingkan. Ido bayan hawa karungan turiko do dingulut taon habisuhon. Mana na digwari pangalaho na patas marruha. Ay di bagasan habisuhon nido, buhay hita manibangi, dia na ringgan, naikot taulahon, dia narwa, naikon si presidingota. Hawa karungan surat Jakobus, ditogos tu sadok hala Kristen, narong di parserahan. Sada surat panugunugud doon tuak kana prosyay, ujo mga dopi ragam niya kahamoron dinguluna. Na masa do ditiki akahamoron ala ni haporsyaw di Tuhan Yesus. Aku ni gay marsikrma nguro niya ka na porsye marpogus di hanguluan si kanupari. Asa marperdumuat tu sima surat Jakobusor ditongos lamanosoy rohan niya ka na porsye asa dipatuluhon na sida ha kristeno na sitong siya na mangulahon akaulahon na ringgan songot tadda narong dinasida roha na patas manang habisuhon. Asasian habisuhon itu tarida songo dia ha kristenon nasida. Damang denang dongan saporsyaon di portibion jojo do jupak kita dua hagogoon na jojo maralo.
Ima hagugoon ni nadinggan, dohot hagugoon ni najat. Hagugoon siya banwa gijang, do hagugoon siya purtibyon. Lasordot mamusi, ima habisuhon na siya purtibi, dohot habisuhon na siyan banwa gijang. Habisuhon na siya purtibyon, jojo do'y mangasahon hadiriyon, hagugoon ng huwaso hasangapon narong di purtibyon. Ali habisuhon na siyang gijang, marharuan siya di pata. Ima na mangasahon akka parangi nature, parangi nadingkan. Diturpo jami taon, takas do'y di patorang si Jacobus, taring atu dua rumang ni habisuhon ni. Di ayat 10 tolu, gidok do si isi hamu na bisuk jalan na patas marroha. Siya dinggan ni parangi nama di pataridahon ibana akka ulaon na marhiti-hiti halabohon ni habisuhon. Asa sada suku-suku doon huhut rikot diribangi akka na porsyay. Lahapatuduhon pangalaw halabohon. Ulaon halabohon ni di paturuma di bagasan serik ni roha. Lapatan na sa luhut akka na dinggan na binahin na'y ikut di bagasan ias ni rohama. Ito lapatan ni ulaun halabohon. Uruk ni de paingot do, asa sudui akka na porsyay, pasidikon akka pangalahon na sudinggan. Ima pangiburuon, hatok karon, mamuji diri, dohot margabus. Sa luhut akka pangalahon yung songoni, dada habisuhon na siyang gijangi, alay siya purtibiyodwe. Alani i, habisuhon na siya purtibyon, kola mabuat tu hamaguad de, tu haguturod de. Ali habisuhon na siyang gijang, ima na manugu ganup akana porsyay, asa gabi si buwan hadamayon, talabo roha, si pangului, gog asini roha, do parbuy haring kanon. Daw sin haganggun, dohot pangatsyon. Saluhut na'y, digwari duway, parbuy ni hatigoran diaka na mangulahon dami. Hama karuakan sa porsyaon, maci apit do turpu jameton dingurut ta sigano pare. Takas do tadi do pani di padalan ngurut taun jojo do hita pajupang do ragam niaka halak na marasing-asing pangalaho do tasomalan na. Las dito ngatongan ni sa luhut nai jojo do masa akka pangatusyon na boy manigay akka parsaura dingurut sigano pare. Nagabi si bociri sa luhut nai ima habisuhon na siya purtibyon. Sada siya ni, dia botoho di turpu jameton, ima pangiburuon, manang iri hati. Na pasti, bocir na sa luhut pangiburuon, ima siya sibulis dwi. Halat na mangiburu, halat na marlati ni roha, ima halak na dipakai sibulis, laho mangulahon akka nasudingkan. Pangiburuon, na jojo do gabis pucir niya kabarbadaon. Arong do halak manggiburu rohana, minadongan na ala umura dongan na siya dibana. Manggiburu ibana to dongan na, ala domingkang ngulu ni dongan na siya dibana. Ana ni jabatan na, ara niya kageleng na. Ujung na gabi tu masakasak na roa di bagas ang ngulu na. Buhay tapatulus, so kung nama satu sikain, na mamunu ang gina si Habel. Manang songon anak ko ni si Jacob, na manggadis si Joseph, tu halak Midian. I pemarbocir dui, siyan, roha na mangiburu. Sada pangalahon na jorbuk do, roha na mangiburu. Ala siyan ido marruan ragam niya karusa. Hajahaton, do ragam niya kanasudingkan. Mamuka siyan aka pada badaw ni marsasahala, doho dongan na, doho dongan hobar jabuna. Sahat tu hamasan ni parpurangan ni sada bangsope, boy di marbocir siyan, pangalahon na mangiburu. Anani si basidingot taro, pangalahon soni sebagai saru hatta. Sotung magiburu hita, sotung latero hatta. Mernida, hamoraon, hasangapon niya kadongatta. Alilas maru hatta, mulu sumurung dongate sakita. Mulu mamora dongate, mulu dinggan nguluna, ikut tahalas sudbi. Sotung tahasukuhon, sotung magiburu hita, hindor kodei. Adangi, hanguluan, manang parangeni, hala Kristen. Na paduahon di si Jakobus di sonima tadeng tu hatok karon manang egois. Gurang du halak mardapunahon pangalahon na egois na tokar rohana
dang olo mangakui hasurungan di donganna, dang olo mangargahon donganna, dang peduli tudunganna, senang na dia bagas rohani di pasaut, toktong ibana patuduhon hatok karonna. Sedia itong do, buhay mangulu sa halakna, sedia itong do, umalo ibana, siyan donganna. Opi aham makarungan, sipa sidingot tado sa rohatta, sotong tapatokar rohatte, unang gabi egois sida. Gariada tahe, piapot tado paduhan ni Apostol Paulusi, asa masirupak kita, doa kadongat tayo, mamorsan, aka naduduki. Idu dalan mangarduti uhum ni Kristus. Hamu karungan, na pinangiduhon si Jakobus di sonima, asa tapaturuhon ma, habisuhon na siyang kitjang. Marhiti aka parbuhin na ringgan. Gabi si pardami, dada gabi si berbada-bada. Naulo masih paringganan, halak na labor roha, dada halak na juking rohana, halak na parasi roha, naukak mangurupi dongan na hurang, dada halak na hulit. Nagabi si pangului, terus son Tuhan Yesus na mangului persuruan niya may. Asa sa luhut na'y buhay tarpatupan niya kahalak siula haramion. Anani, terjuhi dari tikyon gabi halak Kristen siula haramion. Dokan sa prosyaon siya suri panorong yaw ni, buhay matauhut tu didit tagano. Buharo babahinata, sokon sa halak Kriste kita. Dia do natapangasahod di kuduton. Habisuhon na siyang gidjang do, manang habisuhon na siya portibyon. Tutu nang manyan tapaturuhon kualitas ni nguru ni halak Kristen na marsitutu, siyan haporsyaon dohot pabahin na dadingkan. Alan i, tapangiruhon mabisu na siya tuhatay. Songon raja sa lobo na mangiru habisuhon ni, songon nima tapangiru asa marbisuk kita, mangadupi akanamasa di hasyang anon. Di Jakobus sade 5 di dokatan itu hatta, ay mulu arong di tonga-tonga muna na hurang abisuk, di pangidu matu di bata, na bulus mangalehon di saluhut, jala dang marpangea, dungi lehonon nama tuibana, atong tapangidu mabisuk siya tuhatay. Asam berbisuk kita di bagasang ulut tahun. Hawa karuakan sa porsyaon, tapaturuhom ma akka ulan naringkad ng ulut tahun. Ima gubara ni habisuhon na siyang gidjangi. Asa taday hita halak na prosya di bagasang guwar ni Tuhan Jesus. Unang maala ni haurangan di pangalahota, gabi moru, hitsa ni rohani halak, laho makaporsya itu hatay. Hawa karuakan sa porsyaon, dungdohya di doksi Mahatma Gandhi di songonon. At sugari diulahon akahala Kristen na nidok ni Jesus totu ngasin na juluaw gabi sa hala Kristen. Buasa dito iba na songoni. Alatata rohana mida parangin ni hala Kristen na subuhi patuduhon ha Kristenon na dingkan. Holan na marpangatsi do na sida. Alani ihita na manguro di baga sa partikyanon naing mata patuduhon parangan ni halak Kristen na marsitutu. Tapatuduhon ma habisuhon na siyang kitjangi. Tapatuduhon may marhiti-hiti parangi, pakatayon, pangalaho ng pabahenan na ginuhan ni Hadameon. Ikon gabi halak siula Hadameon dihita. Asa buwi manayat ruhani kahalak na sa porsiyay gabi porsiya di Tuhan Yesus. Jadi ikot mahamuak karungan, ia habisuhoni, dang tersirangi, siyan holo ni roha. Anani ganup halak na mardapunahon haporsyaon, dohot holo ni roha na pulin, idu sa setong na halak na mardapunahon habisuhon na siyang kitjang. Anani hamuak karungan sa porsyaon, tabolok ko masudi aka bangiburuon, hatok karon, no ragam niya kaulaw na jat. Alay tapatuduhom ma, parangan na ringgan, songo dia sa setong na halak Kristen. Asa gabi halak Kristen parroha dami mahita, nalapok roha, gug asin roha, na matprabuyon akka na ringgan. Tajak komba, haguguon na siya tuhat ta Jesus, mual di habisuhon ni, na manugunugu hita, laho magasahon habisuhon, na siyan gitjang, na siyan Tuhan di bata, para si roha buluni.
atau marbisuk mahita. Marpatas roha mahita. Mangarupi jala makamanakon ragam ni para luar di tuang-tuangan ni pertibion jala gabisi ulah hadamiyo mahita. Songot tadda ni halak nampak tapunahon habisuhon na siyang gitsang. Amin martang yang mahita. Ali di bada Jehovah hodo mual ni habisuhon. Leho matuhami habisuhon ni di bagasan guar ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Asabat bisuk kami Tuhan. Gabi akala Kristen siulah hadamiyo ni. Asiru ham di hami perguguy hami ali Tuhan para siruha di bagasan demi lah mangulahon sa luhut nay. Asa di bagasan la siruha hami Tuhan. Mangadupi jala makawanakon akan masa di portibion mangasahon horo ni roha do habisuhon ni siyakko ay hurung wali habisuhon ni jalik ko tuhuro Tuhan hupasah tayo sudi akan nadinggan siyan ulaw nabi di bagasang guwar ni Tuhan Yesus Kristus jalo batang yang namion. Amin.